in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, 604. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marheda, pagkaaga po sa Sendo Gabos, welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Martes, Pizza 22, sa bulan po nin Abril 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sa indong mga radyo. Pangaran ni dating konsihal Diego Bido sa pangaran ni RSM Coro Bido dyan sa lado teknikal. Yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo Alwin Masidalyo Bitalwin Double. Ibahan po tabi nindo ako sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ngunyan pero sundo kitang alas 9 po. Tolong oras na programa ini ngunyan aldaw. Nin Martes. Naman sa mga parantabay niya to, mga drivers na nakatutok po tabi ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga kamatian get well soon, sa mga nagbe-birthdays ngunyan, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. Siyempre, duman sa mga kababayan niya to, na nakatutok na ngunyan na pagkaaga, good morning tabi sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo nin pinagmamati na ano ba na katibaadan sa sendong mga hawak taras sa nakaantabay nakatutok digdi sa 1FM sa 88.3. Sige. Ano po ang satuya ng mga bareta ngunya na pagkaaga headlines kan mga bareta alas 7 digdi sa 1FM. OCD asin ang Provincial Government Kadalbay mabilog din Disaster Risk Reduction and Climate Change Program Training Modules. Bareta kita sa lado nasyonal mga opisyales sa bilog na kinaban.
pati na mga opisyal kanda Pilipinas nagmumundo uli sa pagagada ni Pope Francis. Si Pope Francis nagadan po, edad din 88 anyos. Ege. So ngunyan na aldaw, ang sa tuyang focus is nakatutok ngunyan kita sa mga survey. Mga survey po na nagluluwas. Ngunyan. May mandain-lain. Ibong-ibong may mga survey. Siguro, depende na sana po tabi ini sa nagpa-survey, sa nag-sponsor kan survey. Sabi ko na ibagasendo, kung ako ang mapasurvey, ako ang mapasurvey, dapat manggana ako. Okay? So, ngunyan, ang survey, bako man nangangahulugan po na dahil nangahulugan na magana ka na. Kaipuhan mo na masustain ang survey bilang voters preference, tangani po tabi na mabilang iyan bilang boto nindo pagabot kan eleksyon. Ba? May SWS survey na nagluwas ngunyan, nag-iriwal na pati sa social media, uni man yan survey ko, uni man ang survey digdi, ano man po ang mangyari, iyan po na mga survey yan, dahil man talaga yan kasabay, not counted yan pagabot sa COMELEC. Survey man sa nangani yan, dahil man po tabi yan pwedeng mabali, duman sa sendong boto. Kung ika po nakalamang sa survey, susog sa grupo kan mga nag-survey, gamiton mo yan bilang preference mo, tangani na idiretso po kung ano ang sa imong pinunan. Duman naman sa mga ababa sa survey, tabi, bako yan ang rason tangani na magluya ang sendong mga bot, kundi gamiton nindo yan bilang giya kung saan po tabi ka mo magkukusog pa. Naduman kasi sa survey na nagluwas, tabi, SWS survey, nahiling ko po digdi sa mga post, sa SWS survey, pon Marso 29, sundo April 5, labanan ini po tabi kan mga congressman, 1st, 2nd, and 3rd district. Susog digdi sa nagluwas na survey, sa 1st district, nanginginot po tabi si Hilbo Ngalon. Kan ako Bicol, 44%, then kalaban si Mayor Crisel, 41%. 2nd district daw po is 49% kay Quito, 27% kay Kaloy. Ang 3rd district, Adrian Salceda po 42%, Didi Cabredo is 30%. Iyan ang nagluluwas. Sa gubernatorial, lamang man po tabi si Kong Joey kay Governor Noel Rosal. Di ba? Iyan po so SWS survey. Pero duman sa may mga survey po na nagluluwas, kasi dahil mo man masabi kung iyan bang survey yan is legit, si ba nagpa-survey, si siya nagkomisyon, kundi ta nahihiling ta, dahil kung man pwede na balik talundig di kung ano po tabi so resulta duman sa sendang survey, because ang survey opinionin da yan kung talagang iyan so nagluwas, so be it. Pero sabi ko sendo po, duman sa mga kandidato, dahil po kita magpa-survey na mapapaboran kita, ta garuman sa nakayan pigdaya mo, so sa diri mo. Pagabot kan oras, dahil man po tabi, ta iba man palang so nagluluwas. Ganun po yan kasimple. Duman sa mga nasusurvey. Tayo ng mga survey, supposed to be, dapat bawal ko ta na yan, magparaluwas po tabi. Kundi po, siyempre, pag ika nag-survey, ika nagpa-survey po, makata gana ka eh. Ang problema dapat na ilingon mo, sa totoo lang, ako inagyahan man kang survey yan eh. Inagyan man kang survey yan, inapot ako. Pero iba man so sinimbag ko eh. Iba man. Di ba? Minsan,
So survey baka bako man mga botante or so survey po tabi mga supporters lang suniduman, siyempre ganun talaga yung magluluwas. Diba? Pero yung totoong survey digdi, sapit sa 12 na po. Mayo 12. Ang totoong survey. Tapos nakadepende ni digdi sa anong gigibuhon nindo sa last hour. Last hour. Iyo po yan ang issue. Kung paano nindo, ano ang gigibuhon nindo pag siringkaan ang naging sistema. Diba? So sa madaling sabi-tabi, survey man sa na iyan. Survey man sa na iyan, dahil nagre-representar na yun na po yan ang iboboto. Taduman sa inot na mga survey man, so sa ibong man, lado ni Governor Will Rosal, lado ni Vice Governor John Alegre, tapos sa Congressman Caloy Loria, Lamangon Manmaray. Kaya ang tao po minsan nagre-react, ari na siya ng tama. So sa indo po tabi, ang sakuya na sinasabi digdi, po, kung sisay ang nasa puso asin utak nindo na iyo po ang gusto nindong botohan. Kung sisay po ang gusto nindong botohan, iyo na po yan. Total, sabi ko sa indo, ang kwarta po, dayan kimatanos na dayan kimatanos na desisyon para sa satuya. Sabi ko baga sa indo, kung nindo ang kwarta, taday ko man kamumatawan, sabihan mo nga day mo kami magtaram ka nga dyan na abo mo kami pagpakwaon na matawan mo. Kung nindo dahil man pinagbabawal po na magkuha ng kwarta. Dahil lang ka magpadakop sa pulis tapos sa Comelec. Tapos magpa-picture. Diba? Dahil naman ki problema actually, dahil naman ki problema na magkuha ka mo ng kwarta na kwarta ba gayan? Kwarta yan Natasi siyang pabot kang kwarta, marina agatabi Mr. Macholito. Okay. Baga, natasisyan pa po kang kwarta, pirak yan Ulo-urog na po tabi na ansabi, darakulaonan itatao digdi, sayang. Sayang po. Sige lang. Pero, day ka mo day po tabi, nindo paggamiton iyan, natin awang ka mo ninda kulang kwarta, iyon na po ang iboboto nindo. So, alang kawang tinao, iyon na po yan. Day po. Day kita makakakuha kaininin. Matanos na leader kon ang satuya po tabi na requirements para maging saro kang mayor, saro kang governor, saro kang kongresista is alang kaw dapat ini tao. Yan po ang inaapod na ipinabakal mo talaga sa imong pagkatao. Pero kung nagresibi ka, ababa, naresibi mo, may alangkaw na naresib mo, ibong-ibong, nagboto ka duman sa ababa lang na tao because nasa puso mo. Pagtubod mo po, tabi, sa imong pagtubod, iyo yan ang makakatabang tangani po na mapakarhay ang dalagan kan sa tuyang gobyerno. Iyan na po. Iyan na po tabi. Dapat siring kayan kita ang line of thinking ta because gabos naman igwanin kwarta. Gabos naman po tabi igwanin pirak ang mangini. Kaya ang kaipuhan tangon yan, may tao po tabi din matanos digdi kung ano po tabi ang dapat para sa Indo. Diba? Takon igwabaga ka mo di ayos.
Maog mapangani kami na personally, ako po, kamong mga paraan tabay ko na mga botante, maog mapangani ako na nakareceive ka munin kwarta ibong-ibong. Iyo. Dahil nito pag sa mga leader pagapodan ta, dahil nito pag para karasound na uning nga kay kwan ngani kay mayor, uning nga kay dahil nito pag para crash kwan iyan total uni ha ani tataram ko sa indo iyan itinataokan kandidato de taaram kung sa inhali alibayan sinabasan de ka man nga abas tinaw na sa imo de po nindo paggibuhon na uning iya sa ibong ini uning iya sa ibong ini de po nindo paggibuhon yan kamong mga leader pabayaan nindo ilista nindo yan na total, bako manindo yan kasalan nata na nakuanindo sa utak kayan kung talagang mabuto yan sa indo dae iilista nindo yan papandingan tawan nindo po dahil nindo pagburol sa itao po tabi gabos takay po niyan kan mga yan sisay man ngun yan an mataram na dahil ninda kay po ng kwarta inda ko lang baka duman sa ibang mga reliyon bawal tapos sa mga mayayaman dahil nakaipuhan po tabi pero isipon mo may mga makakwartangan ipo tabi kay ito na nainot pa po tabi magkuakan 50 pesos na paipit kan kagawad nakipag-inutan ay sa buya ngaya di nga ka magkuha mayaman ka na ay di nga aram nindo kasi ako dakulo naman na natutuparan ko po ng mga botanting siring kaya naugmahon sinda bako man nga binakal nindoan sa muyang boto sabi ko daiman actually sabi ko daiman iyan bako man ang pangbakal kundi naramdaman lang kamo po tabi naugmahon po tabi ani ba kaya naugmahon ani bakaan na naruramdaman sinda pagpanon ng eleksyon mogmaon man baga na nakareceive ka ibabakal mo so dahil mo din na prosan ibabakal mo tinawag nga yan sa kuya ni kagawad 50 nga yan ni kagawad siring kasi iyon na po tabi so parang sa dosay na nagiging kultura niya to digdi na mga Pilipino na pag eleksyon may kwarta may itinataw sa tuyang pabor sa mga kandidato po. Kung siring kayan, may tinataw sa tuyang kwarta, ano yung nasabi ko sa indo, tabi, bako man yan po tabi, dalan, tangani na bumuto ka duman. Tinaw sa imo. As long as naday ka mo po tabi, dagdagan ko ngayon 5,000. Pero nga kamo dyan, 10 nga kaming botante, dagdagan ko ngayon 5,000 kada saraw. Gibuhong ko ng 10,000 kada saraw. Pero dapat bumoto ka sa ko. Bumoto ka sa kandidato. Dinagdagan ka Iyan po, ibang urula yan. Ibang urula yan, kasi nag-receive ka. Pero kung nag-receive ka lang na itinao po, regular na itinao, labot ko. Labot ko sa imo. Magtao ka sa kuya, pero dahil mo ako pwede na diktahan kung sisiyan dapat kong iboto. Tangon niya, nagiging simple na sana, nagiging normal na sana po, na parang itinataong kwarta po, tabi, garo Darwin ko naman sana yan, garo so, nagduman ka sa barangay, taan mga kandidato bagap, actually, sa sendong kampanya house to house, dahil man ito maubos warong, dapo sa tao, taso iba ka man dyan, nagduman ka mo dahil man dyan, paano ka mo manibidbidan? Pag-abot kang kwarta, ay, kagawad pa lang niya si Alvin Liobit, uningi, may 50. Ay, butuan taman daw ini. O yan, parang iyan na nagpapamidbid sa imo Naigwang kandidato na siring kaidan pangaran. Siring yan kaan. Mataram kayo. Dahil na kita magparasaragin sagin, magin sa Commission on Elections po, sa COMELEC po, dahil na kita po magparasaragin sagin na narumdaman ko si
George Irwin Garcia, so commissioner, Comelec commissioner, Comelec chairman, na duman sa vote buying. Yawa anong gibuho ni commissioner, ni chairman, kang Comelec, kung dai man makikipag-cooperate sa iya ang tawo na pinagtatawanan po tabi nin pirak. Kung dai man po tabi makikipag-cooperate sa iya, dai man po mangyayari talaga, sa totoo lang. Urutikan man sanaan, ang mangyayari kan po tabi, garuman sana yan si boy warning. Kada eleksyon, nag-warning. Pero ura man po ki nakukua. Boy warning ani. Chairman. Iyo. Dahil man makikipag-iya. Dahil po ki mangyayari talaga. Dahil man nagkukwanso sa kuyang broadcast. Nagbabay. Iyo baga, dahil man po ki mangyayari. Tadai manin takasian ikakatrayon po kan anti-vote buying campaign kang Comelec. Sabihan ko kamo, dapat may kooperasyon yung tao. Tasinda so direktang tinawan dapat igwaning kooperasyon, pero kung daing kooperasyon dahil po kimangyayari kaan. Pero ikaw man tinawan ka na nga data masumbong ka pa man. Grabe na yan, kadangagan mo man. Taon-taon po ang iba pang mga bareta digdi po sa 1FM, asin sa Radyo Pilipino. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to meet man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya.
papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm! Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm! Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom. Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Monsiato sa iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo at paninindugan sa karangayan maasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang tuloy na pagbabago ng mga makidamak ng tao, mga bagong estratehiya sa pag-uswag kan distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirming, tapak sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andesloria, numero 2 sa balota, Marina. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Alban. Alright, sige. So, balik kita digdi sa programa po. Ngunyan na pagkaaga. Sige. 37 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. So, diretso kita digdi si Pope Francis gada na po ha. Una ako kasuhapon at busy ako kasuhapon. Una ako pag pindot ko kan sa kuyang cellphone, fake news. Kundi kan otro ko scroll sa kuyang cellphone po. Kan otro ko scroll sa kuyang cellphone. Nagluwas so ano yan? Post kan mga pag-iribata dati sa media. Naso aram ta po tabi na legit na media. Nata nga may medyang bako legit. Legit na media. Saka po tabi pig research ko yung mananggad
88 anyos na Santo Papa. So, liwat mapili na naman in bagong Santo Padre, ano. Si Pope Francis, kung magiramdaman po tabi, 2012 ba yun? 2012 or 2013, nagbisita bagandig di sa Pilipinas kaya ito panahon ni dating president dating presidente Diponto Noynoy Aquino. Nagdigdiyan baga po sa ano yan, sa Pilipinas, bisita maski kay tumauranon, bisita po tabi so Santo Padre. Ini po nakikisimpatiya ang bilog na kinaban sa pagkagadan kan leader kan simbahan Katolika, ang pinakadakulang relihiyon sa kinaban. Katoliko baga ang kuan, pinakadakula na relihiyon po tabi sa Pilipinas, ay sa Amerika, ay sa ano yan, sa kinaban. Ang mga Pilipino, 70% kan mga Pilipino o 80% kan mga Pilipino Katoliko. Igwaman ki man nagsaralangi diyan, pero kasarabay man yan po tabi sa Katoliko man giraray. Ang 20% pinagbaranga yan po tabi kan mga relihiyon, Muslim, Iglesia ni Cristo, 70 Adventist, Mormons, ano pa na mga kuan, born again. Ayan, pinagbaranga yan. 80% of that belongs to Catholic, ano yan, sa Katoliko po, gabos. Kaya siyempre bilang sarong nasyon na adakulo ng mga Romano Katoliko, kita po ang apektadong marhay digdi. Maging ibang religious leaders, iyo man nagpabot nin simpatya, pagalang sa Santo Papa. Alatong tala lang po kung sisayan masalida sa iya, today man pwedeng daing magsalida. Ma-eleksyon pa yan, may eleksyon man bagaan. Kung sisayan ibubugtak, ma-eleksyon man an, gabos na mga kardinal. Gabos na mga kardinal sa bilog na kinaban. Mag-ururon, magbubutuhan kung sisay po ang masunod na Pope. Diba? Tapos, pag-ururonan kung pwedeng maging santo. Tas si Pope Benedict baga, yun na. Pwedeng maging santo. Iyo po. Sabi kan kuan ko, natangay tawong niya, pigpara, nga tawo mo baga si Jesus Christ, ginibutang santo. Iyo baga. Dahil akong magparapakesulay kayan, tayo ang pagtubod. Dipisilon bagang kuan. Aram nindo, dipisilo na, ang pinakadipisil na argumento po tabi pagabot sa reliyon, talagang dipisilo na ang argumento. Dipisilo niyan, dahil nindo yan kuan yan, dahil mo yan po tabi pwedeng barion. Dahil pwedeng barion yan pag siring po tabi kayan, ipo yan ang laban, sige. Anyway, alat ko na may kwan pa yung kumidiktig di. O igwadaanin tulong kandidato na may ano yan? May show cause order coming from the Comelec. May show cause order coming from Comelec. Taan problema garo po tabi kuan.
Iyo baga? Ah? Iyo. Pait lugod, madali sa rata may pig-iiling ako digdi. Yan. Kadakol-dakol puro digdi ko ano. Syokos order. Inda ko lang. Nawala na kong tiwala sa kwan. Sa Comelec iyo. Pero sa tao na nagkapot kang Comelec, medyo tagilid ang laban eh. Lalo na sa mga commissioners. Mga commissioners. Grabe ang pag maniugot duman sa mga kandidato. Ay, nagkarampanya nga ka mo, bawal bagakan. Uy, Bisanto, Biyernes Santo, nagkarampanya ka mo. So, reklamo ka no OFWs na duman sa Korea, nagboto sa OFWs. Nagpa-interview baka ito fake news, Nagpa-interview sa ABS-CBN online. So, taga-ABS na nag-interview, tabi. Aram nindo, nagboto da siya, tapos may nagluwas na mga litra, tapos may nagluwas na kandidato, tabi, na dahil man duman sa, dahil man da duman sa binoto niya. O saka, o dapat siguro, alion kang Comelec na kung talagang gusto ninda ng transparency, bastang bawalan posting, alimbawa, ako, nagboto, pwede kong picturean sa balota ko. Ibawal ba yan, Bawal. Pwede kang kasuhan. Pwede kong picturean sa balota ko kung si siyempre binoto ko. Tapos, tapos po, pag luwas kan resibo, picturean ko man sa resibo. Tangani na may ebidensya. Kasi daing ganahan digdi sa tao eh. Daing ganahan sa tao kung nagkaigwa pa din dayan o dai. Baka kung nagka-dayaan. Yung mo yan, dahil tumapa-interview na ba ko totoo? O kaya, sabi ko magkasendo, pag, alimbawa, nagboto ka mo, pagiling nindo sa resibo, suday man nindo binoto po, may resibo yan pagkatapos nindong ibugtak dyan sa machine, pagkatapos nindo po na bumoto, so resibo, pag igwa duman kita, wala dahi man nindo binoto na nakabugtak duman sa balota, automatic, reported po tabi yan sa Board of Election Tellers. Ining kuha na ini i-contest ini. Pwede kong i-contest. Sa kuya yon gibong ko, pag nakailing po ako, maboto lang po tabi ako nin pira. Nin pira. Kagawad nga ni, di ako maboto. Di ako kumbinsido. Maboto lang po tabi ako ng pira, and after that, pagkaboto ko po, kung pira sa na dyan, ilingon ko si resibo. Pag igwado man po tabi nin naiboto, nagboto po na nasa resibo na dahi ko man pig shading, dahi man ako nag-shade, automatic po, i-report ko yan sa Comelec. Tangani na pagkatapos kan oras, pwede mo po tabi na pagkaaga ireklamo tulo sa Comelec. Diba? O ipadara mo po tabi sa Comelec. Kung anong precinct number, tayo na barangay, tangani na masabutan ninda na nagko-question po tabi kan integridad kan botohan. Takon dai mo man binoto tapos nagluwas diyan di man pwede yan. Di ba? So iyan po iyan ang turo ko sa indo. Pero dai ka mo mag-picture bawal yan. Tapos dai manan po tabi pwede na gamiton nindo sa kaso. Kaso, tangkalaban nito dyan, Comelec, taan sabi nga ni baga po tabi, an illegal na kinuha nindong ebidensya, dahil man ang pwedeng akoon kang korte. Kaya
Kaya ang magiging ibota po, kaya mag-aura kitang ganahan ng mga botante, ang magiging ibota po tabi is i-report na lang. Duman sa ano yan, for record purposes, for record purposes po tabi, ngani na day po tabi nin problema. Tapag nagreklamo ka, automatic po pwede itong isomon. So sa ibong balota pwedeng isomon na nagreklamo ka diba? Nagreklamo ka, dapat maaraman kan tawo kung tama o sala ang proseso kan vote counting machines kang kumelek. Kasi ginastusan tayo yan kita nagastos yan, kitang mga taxpayers may diretsos po tabi ang publiko na aramon ang katotohanan kung nagkaigwanin dayaan o nagkaigwanin patas na eleksyon. O siring man sa dayan po tabi kasimplikaan. Di ba? Siring po kasimplika yan. Dahil kita dapat na maadit, dahil kita dapat na matakot digdi sa inda. Igi. Anyways, mapasada ko nakita kan mga bareta kan sa tuyang mga pagiriba dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Pagulita ng mahal na araw sa Bicol, matahimik at payapa ayon sa Police Regional Office 5. Sigunyan sa report si kabahaging Nestor Kagitla. Nestor, good morning. Please come in. Sa pinarating na ulat ng Public Information Office ng Police Regional Office 5 sa Radyo Pilipino, Reporter Manila, naging payapa, maayos at kalmado ang pagunita ng mahal na araw sa buong rehiyon ng Kabikulan, bunga ng masusing paghahanda at mas pinatibay na security measures na isinagawa ng Police Regional Office 5 sa pamumuno ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Bilang bahagi ng seguridad na ipinatupad ang pinaigting na presensya ng kapulisan sa mga pampublikong lugar gaya ng mga simbahan, sementeryo, terminal, pantalan, tourist destination at iba pang lugar na inaasahang dadagsain ng mga mamamayan at turista. Regular ang isinagawang pag-iikot at visibility patrol ng mga pulis upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat. Hindi rin nagpabaya ang Police Regional Office 5 sa pagpapatupad ng mga anti-criminality measure. Mas lalo pang pinagtibay ang mga inilunsad na police operation laban sa iba't ibang uri ng kriminalidad, kabilang na ang mga anti-drug campaign, anti-theft or rape operation at ang mahigpit na pagpapatupad ng mga ordinansa. Bukod dito, naging susi rin sa maayos na selebrasyon ang aktibong koordinasyon ng kapulisan sa mga lokal na pamahalaan at mga volunteers group. Ayon kay Police Brigadier General Dizon, ang aming pangunahing layunin ay tiyakin ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamaya sa panahon ng mahal na araw. Sa tulong ng kooperasyon ng ating mga local government unit, volunteers at mamamayan, naging matagumpay ang ating layunin. Patuloy kaming magsiservisyo para sa isang ligtas at maayos na komunidad. Dahil sa epektibong pagpapatupad ng mga hakbang, zero major incident ang naitala sa buong rehiyon sa kabuuan ng mahal na araw. Ang resultang ito ay patunay na kahalagahan ng maayos na pagpaplano, pagtutulungan ng komunidad at ang hindi matatawarang dedikasyon ng kapulisan sa pagsiguro ng kapayapaan at kaayusan. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Congressman Camille Villar muling binigyan din ang kanyang advokasya para sa mga OFWs. Si kabahaging Mar Rodriguez mula sa Kongreso. DWGO Live Report. Mar, good morning. Camille.
Muling binigyan diin ni House Deputy Speaker at Alyansa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Candidate Camille Villar ang kanyang paninindigan at advokasya para sa pagsusulong sa kapakanan ng mga Overseas Filipino Workers o OFWs. Sinabi ni Villar na sisikapin itong isulong sa Senado ang Small and Medium-Sized Enterprises o SMEs, kabilang na ang infrastructure at magkakaroon ng housing project at edukasyon para sa mga OFWs at kanilang pamilya. Ipinahayag ito ng kongresista sa kanyang campaign sortie sa Central Visayas, kung saan pinasalamatan ni Villar si Bohol Governor Aris Omentado para sa ibinigay nitong suporta sa kanyang kandidatura para sa nalalapit na 2025 o May 12, 2025 midterm elections. Sa kanyang mensahe, binigyan din ni Villar ang kahalagahan ng pagtutok sa local tourism kagaya ng Bohol sapagkat ito ang magiging susi ng lalawigan para mapabuti at mapaunlad ang kanilang lokal na ekonomiya, kasama na ang pagkakaroon ng trabaho para sa mga residente ng lalawigan. Ipinaliwanag din ng mababatas na kilala ang Bohol bilang World Tourism Destination dahil sa taglay nitong yaman sa pamamagitan ng mga coral reefs nito, ang sikat na Chocolate Hills at ang tinatawag na geological formations. Ayon pa sa kanya, kilala din ang Bohol dahil sa Lobok River Cruise, Hinagdanan Cave at iba pang mga tourist attractions na nagpapasikat sa nasabing lalawigan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Alright, sige. So, igwapa. Napunta pa. Okay. Igwapa. Na balik si kabahaging Nestor Kagitla. BOC sagawa ng aktibidad sa pagkondena ng humigit kumulang 3.26 billion na nasamsam na mga produktong vape. DWGO Live Report. Nestor, good morning, Kamin. Alinsunod sa pangunahing mandato nito na isecure ang mga hangganan ng bansa laban sa smuggling, ang Bureau of Customs ay nananatiling determinado sa kanilang misyon na protektahan ang domestic market mula sa mga pinagbabawal na produkto sa kalusugan ng publiko at ang integridad ng mga lokal na industriya. Ang BOC ay nagsagawa ng mga aktibidad sa pagkondena ng humigit kumulang 3.26 billion na halaga ng mga nasamsam na produkto ng vape. Ang mga bagay na ito ay alinman sa hindi angko para sa pampublikong paggamit o kulang sa mga kinakailangang regulatory clearance na ginagawang napapailalim ang mga ito sa pagkasira sa ilalim ng mga batas ng Bureau of Customs. Kasunod ng seremonyal na pagkondena, ang kawanihan ay naglunsad ng malawakang operasyon ng pagsira sa mga itinalagang pasilidad sa pagtatapon ng basura. Binigyan diin ng mga pagsisikap na ito ang buong pagsunod ng BOC sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paigtingin ang paglaban sa pinagbabawal na kalakalan. Kasalukuyang nagpapatuloy ang pagsira sa mga nasamsam na vape products sa RC Waste Collection Services sa Marilao, Bulacan at Barbao Waste Management and Services sa Bukawi, Bulacan. Ang mga operasyon ay magkatuwang na pinamumunuan ng Manila International Container Port sa pamumuno ni District Collector Rizalino Turalba at Port of Manila na pinamumunuan naman ni District Collector Alexander Gerald Albiar na may pangangasiwa mula sa Auction Cargo Disposal Division Enforcement
and Security Service at Customs Intelligence and Investigation Service. Binigyan din ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio, hindi kami mag-aalinlangan sa aming responsibilidad na ipagtanggol ang bansa laban sa mga banta ng smuggling. Ang patuloy na pagkondena sa mga hindi autorisadong produkto ng BEP ay nagpapakita ng determinadong paghahangad ng isang mas ligtas, regulated na pamilihan na nakaangkla sa mga prinsipyo na integridad, proteksyon sa kalusugan at mabuting pamamahala. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor Cagitla sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, 1 minuto na sa naadi. Bago mag alas 7 po. Ngayon na pagkaaga, mapaaram naman ako digdi sa programa kayo.